Inuit Ataqatigiit Folketingimi Kalaallit Nunaannut Issittumullu pisani pimoorussilluni sullissilluaqataavoq. 2011-mi Folketingimut qinersinermi qinersisut 35 procentiisa Sara Olsvig Inuit Ataqatigiinneersoq qinerpaat. Taamaalillutik IA-kkut Kalaallit Nunaanni Folketingimut qinersinerit tulleriiginnartut pingajussaanni qinerneqarnerpaanik isertitsipput. Ukiut pingasut qaangiummata Sara Olsvig partiimi siulittaasunngormat Johan Lund Olsenip taarserpaa. Qinersinerup kingorna Inuit Ataqatigiit Kalaallit Nunaanni pinerluuteqarsimasunut isumaginnittoqarfimmut eqqartuussisoqarnermullu tunngasutigut pitsanngorsaaqataasimavoq. 2014-imi kredsretsit 20 millioner koruuninik immikkut aningaasaliiffigineqarnerat iluatsippoq. Taamaalillutillu eqqartuussivimmi suliassat uneraannarsimasut maanna ikilisarneqarujussuarput. Amerikkarmiut Kalaallit Nunaanniinnerannut akileraarutitigut suliffitsigut ilinniarfitsigullu iluaquserneqarnissarput soorunami qulakkeerneqassaaq. Tamannalu pillugu Folketingimi tamarmiusunit tapersersorneqarnissarput anguarput. Pimoorussamillu suliaqarnitsigut Pituffimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutsip annertuumik ukkanneqarneranut qulakkeerinneqataavugut. 2014-imi Kalaallit Nunaanni inatsisitigut ataataqanngitsunut inatsit naammassivarput. Inatsisitigut ataataqanngitsut ataataminnik paasinnissinnaatitaalernissaannut suliaq Inuit Ataqatigiinni pingaartitatut suliaqarfigisimavarput. Siunissamittaaq puisit amiinik avammut nioqquteqarsinnaassaagut. Sammisat arlaliusut iluanni nungusaataanngitsumik puisinniarsinnaatitaanerput aamma arfanniarsinnaatitaanerput sulissutigisimavagut. Aammattaaq piffissap ingerlanerani kalaallit Danmarkimi najugaqartut atugaasigut pitsanngorsaanermi suliaqarsimavugut. Saarakkut Juaallu tamarmik Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliani arlaqartuni suleqataasimapput. Tassa Kalaallit Nunaannut ataatsimiititaliami nunanut allanut politikkimut tunngatillugu ataatsimiititaliami kiisalu Issittumi Inatsisartuni ilaasortat komiteanni. Sara Olsvigip pilersitsineranut Folketingimi Issittoq immikkut ataatsimiititaliaqalersimavoq, tassanilu Folketingip Issittumut tunngatillugu suliai ataqatigiissaarneqartassapput. Paasissutissiineq, oqaloqatigiinneq oqallinnerlu IA-p suliaani qitiupput. Marloriarluta Christiansborgimi annertuunik ataatsimeersuartitsisimavugut. Tassa aatsitassanut Issittumilu sillimaniarnikkut politikkimut tunngasumik kiisalu ilinniagaqartut peqatigiiffiat Avalak aamma Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Peqatigiiffiat GA suleqatigalugit naalaaffeqatigiinnerup iluani inuussutissarsiutitigut ineriartortitsinermut tunngasumik. Inuit Ataqatigiit Folketingimi ilaasortaatitaqarneratigut Pituffimmut puisillu amiinik avammut nioqquteqarnermut tunngasutigut politikkikkut eqqumaffiginninnissamut pimoorussamik suliaqarpugut.